Sa headlines kan mga barata, kasong robbery with homicide na isaangat na sa sospek sa pangahabon na simpanggagadan sa grade school teacher sa Barangay Pacol, Siyudad Ninaga. Pagprotihir sa mga delivery rider asin taxi driver sa Siyudad kang Naga, papapusugon sa sarong ordinansa. DOH Bicol, may bago ng regional director. Standard first aid and basic life support itinukdo sa mga biyembro kang Naga College Foundation Taekwondo asin Sepak Takraw Varsity Team. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Sospek sa paghabon asin panggagadan sa grade school teacher kang Ateneo Dinaga University nasa ngatanan ning kaso. PNP tinawan linaw kung paano ginibo kan sospek ang krimen. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Inako na kang piskalya ang mga dokumento asin ebidensyang isinumiter kan Police Station 4 laban sa 30 anyos na suspect na nanghabon asin nanggadan sa 28 anyos na grade school teacher kan Ateneo Dinaga University na si Ma'am Lizelle Permale. Huli kaini, formalmente nang naisaangat kang Police Station 4 ang kasong robbery with homicide laban sa suspect. Siniguro man ni Police Captain Arnel Azanya, OIC Station Commander kang Police Station 4 na matibay asin pusog ang mga ebidensyang kapot kang kapulisan laban sa suspect. So far po, after kang preparation mi kang mga document na needed in filing in prosecution office, nagresulta man po ini sa magayon na fruitful result. Ini po inako na po kang sa tuyang prosecution fiscal office. Bali po, filed na po siya. Ang piniled po na kaso is robbery with homicide. Matibay yung ebidensya natin hawak. Una yung CCTV, sunod yung kamay niya. Sa kamay niya, manggagaling yung CCTV, ipapa-examine natin sa RACO para to determine the authenticity. And then yung tablet, yung cellphone, ATM card, yung kinilala naman ng live-in partner ni Madam, na sa kanila talaga pag-aaral nila. Pinagdetalye man ni Police Captain Azanya kung paano ginadan kang suspect ang biktima base sa inisyal na investigasyon kang Police Station 4. Nagluwas sa investigasyon kang otoridad, panghahabon ang tuyo kang suspect, alagad pagkakuha kay ni kang tablet, cellphone asin ATM card, nahiling kay ni ang biktima na nakahigda, kung kaya digdi niya ginibo ang krimen. Bali ang initial na ginawa daw ng yung sa investigation namin yung sa unan. Pero inano niya muna, inano niya yung liig niya, and then parang dahil siya nakontento, inano pa ng unan, ng pilo para masuffocate ang biktima. Yung priority niya is magnakaw. After niya makuha yung tablet, yung cellphone, saka yung ATM card, parang nakita niya yung biktima parang natutulog na may saplot, basta siya, nagkaroon siya ng interest, yun ginawa niya. Pinurbanan man kang Genan TV 38 Naga News Team na hagada ning pahayag ang nasabing suspetsado. Alagad inabutan kang team na nakahigda ini, asin nakatahob ang lalawgon sa detention facility. Mientras tanto, pinagbibilaran ngunyan ang bangkay kang biktimang si Lizelle sa Ateneo Dinaga University sa Barangay Pacol, Siyudad Ninaga. Para sa Genan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, hinahalat ngunyan kang Police Station 4 ang resulta kan forensic examination para madeterminaran kung pinaglugusan pa ang biktimang grade school teacher. Sigun ki Police Captain Arnel Azanya, kung magpositibo sa rape ang resulta kang pag-imbestigar, madadagdagan man ang kasong atubangon kan sospek. Ang nasabing sospek ang nakikidagos lang sa kabisto kaini sa Barangay Pacol, Naga City, asin mabalik man sana sa iyang residensya sa San Cirilo, Pasacao, Camarines Sur, kung sain ini nadakop kang mga operatiba kang Police Station 4. If ginalaw yung biktima, if ever po mag-positive po yun sa examination, sa rep,
mag-additional po kami at i-consult namin sa legal namin kung paano gagawin. May possibility po kung mag-positive siya. Mayroon siya doon kakilala. Talagang pumupunta siya doon. Quite sometimes, napunta talaga siya doon. Sabi niya, simula ng January, parang pabalik-balik lang siya minsan doon. Punta siya doon, tapos uuwi sa kanila sa San Cirillo, Pasakaw. Tapos after a few weeks, months, babalik na naman siya doon. Sa ibang barata, duwang City Councilor kang Naga tinukar ang mapadapit sa seguridad kang publiko asin proteksyon ka mga delivery riders laban sa anuman na krimen. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang privilege speech ni City Councilor Jude Jokno sa sesyon regular kang sagunang paglunsod kang Naga Kasubago, pinagpropose kay ni ang pagpasarin sarong ordinansa na mahamanin mga paagi para maprotehiran ang mga delivery riders as in app-based taxi drivers digdi sa syudad kang Naga. Ini matapos ang duwang sunodan in insidente sa Cavite as in Caloocan kung sa duwang driver ang pinagbawian in buhay matapos nahuldapon. Susog ki City Councilor Jokno, bako ulang mga pasahero ang kaipuan matawan in proteksyon kundi maging ang mga nagtatao sa sainda nin serbisyo. It is in this spirit that I respectfully propose an ordinance entitled, An Ordinance Providing Measures for the Safety and Protection of Delivery Riders and Taxi Drivers in App-Based Platforms in the City of Naga City. Our responsibility as legislators is not only to enact laws, but also to anticipate risk and protect those who continue significantly to our community. By adopting stronger safeguards today, we affirm that every worker's life is valuable and that no one should have to risk death simply to earn a living. Let this unfortunate incident serve as a wake-up call. Let us transform grief into meaningful action. Let us ensure that every rider who begins a day's work has the opportunity to return home safely to their loved ones. With this, I respectfully seek the support of my esteemed colleagues in giving favorable consideration to this proposed ordinance for the benefit of our delivery riders, app-based taxi drivers, and the people of Naga City. Sa privilege speech man ni City Councilor Omar Buenafe, tinawan doon kay ni ang pag-iingat matapos ang panghabon na simpanggagadan sa sarong maestra sa Barangay Pacol, Syudad kang Naga. Pinagirumduman kay ni ang publiko dapit sa importansya kang pagkakaigwa nin CCTV camera sa barangay urog na sa mga crime as in disaster prone area na dakulang tabang bakulang sa pagresolber kang krimen kundi sa pag-ulang na day mangyari ang sarong insidente. Ini yung pangyayari ini, hina-highlight na naman ang kahalagahan kang sa tuyang pagbugtak ng mga IP cameras di sa tuyang mga barangay, lalo na duman sa mga crime-prone areas, duman sa mga disaster-prone areas na iniyo dakulang tabang bakulang sa pagsulbar ng mga krimen, kundi sa pag-ibitar kang mga kriminal ni. Nakakatao ng pagtabang sa pag-preempt dahil natatawan man ng pagduwa-duwa ini yung mga nag-iisip na mag-ibo ng krimen dahil ligdiyo sa mga CCTV cameras ta. Incidentally, igwa na po kitang naipasar dati na ordinansa na nagre-require sa satuyang mga kabarangayan and sa city government kang Siyudad ng Naga na magbugtak kaning mga IP cameras o CCTV cameras. And ang titulo po kaniyo sa tuyang ordinansang ini, ang Naga City Safety and Resiliency Internet Protocol or IP Cameras Ordinance. Mientras tanto sa magkasuway na privilege speech ni the City Councilor Buenafe asin Jokno, pareho nilang tinawan doon na ang mga salanggawi o krimen mayong lugar para sa sarong syudad, arog kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinasalamatan man ni City Councilor Omar Buenafe
ang mga investigador kang Police Station Number 4 asin ang komunidad na nagtaong impormasyon sa paagi kan mga footages hali sa saindang CCTV camera na nagresulta sa marikas na pagkakaaresto sa sospek na taga San Cirilo, Pasacao, Camarines Sur. Pinapasalamatan taman ang mga naging aksyon kan sa tuyang kapulisan sa mabilis man na pag-aksyon pagkatapos na ma-receive ang mga impormasyon. And pinapasalamatan ta ang mga taong nagtarabang para ma-solve iniyong kasong iniyo. Si mga taga-duman na nag-provide ng informasyon, nag-provide kang mga CCTV footage o IP camera footages na sarong dakulang tabang sa satuya mga investigador na dahil nagpabaya, nag-follow up tulos, and nagresulta ini sa pagkasikop kang suspect digdiyo sa makangirhat na krimen. Sa iba pang barata, dakul na mga legal groups ang nagboluntaryo ngunyan kinaga City Mayor Leni Robredo sa pagsaangat ng kaso laban sa mga nagpapalakop ng fake news o salang impormasyon asin nagagamit din mga troll account kontra sa alkalde. Sigun kay Mayor Robredo, puon kang taon 2016 hasta 2022, may mga troll account na nagbabati ko sa iya. Alagad, dahil niya ini pinapatulan urog na tadai niya man ini nagkakabarasa. Alagad ngunyan, desidido subuot ang mga legal groups na may masampulan digdi. Matapos imbagon ni Mayor Robredo ang sarong post kang troll account na may pangaran na Nico Perez. Sabi kang alkalde, mayo man sa iyang problema kung siya tuyawon, basta dailang magpalakop ning salang impormasyon. Gulpi alag ang volunteer mo niyan. Gulpi alag ang volunteer, bako lang digdiyo pero pati sa Manila. Pero ako kaya, kan 2016 baga, until 2022, ako ang most trolled. Di man ako nagpapara-asikaso. Di ako nagpapara-intindi. Di ko nga nipika-follow. Di ko man nagkakabarasa ang sinasabi. So, di ako nagtotoxic about it. Except kang Friday evening, na igos ako nagpadara, na garo sinasabi sa ko, ano naman yan? Fake news na may kapang ginigibo. So, nag-decide ako to post about it the following day. Di ko aram na araw ka to ka-viral siya. Nakadakol na nagre-reach out na mga legal groups na gusto mag-volunteer. Ang pig-point out ninda, sabi ko kaya mo ko na yung pag-aksayan ng panahon. Pero ang pino-point out ninda, bako mo na lang ining laban. Garo, pag may nasampulan, message iniyo sa iba. Araw digdiyo sa tuya, ako na maray. Garo, kang napunan siya sa national, naging template na din siya sa local, kan mga politiko. So, ang sabi ko man, as long as di ako mababother, di ako mag-intindi kayan, so kung gusto nyo magtabang, kamo, sindana na ang bahala. So, ako okay na sa kuya na taram ko, si statement. Ang sa kuya man, di ibali nang nakikriticize, pero di ilang nagsasabi ng fake news. Sa samuyang pagbabalik, Department of Health Bicol may bagunang Regional Director. Yan na sinibapang nangyayari ng mga pareta. Tigdi lang sa GNN TV48 Naga News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school.
At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Every step I take today started long before this morning. I learned to code, to think in systems, to solve problems that matter. Hands-on, real world, built for what's next. Guided by mentors, backed by quality education. Because the future doesn't begin after graduation, it begins with the right foundation. Choose NCF, College of Computer Studies. Are you looking for quality healthcare education with hands-on experience to become future healthcare professional? Then your journey starts here. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, the home of the next generation of healthcare professionals trained for excellence. Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Technology, Bachelor of Science in Midwifery, Bachelor of Science in Biology,
At CHS, students learn through state-of-the-art facilities driven by artificial intelligence such as mini hospital, nursing proficiency laboratory, medical library, and ORDR simulation rooms. Guided by expert clinical instructors, we provide quality education and hands-on training to prepare students for a successful future. Setting the standard as they are the first ever in Bicol to earn Level 3 re-accreditation. NCF College of Health Sciences, your premier choice in global healthcare education. NCF Affordable Quality Education. Your future starts here. Sa pagpapadagos kan mga bareta, si Dr. Voltaire Guadalupe na ang bagong Regional Director kang Department of Health Bicol. Asin si Dr. Joel Benavente ang bagong Assistant Regional Director kang nasabing ahensya. Sindaman ang nagribay kidating Bicol DOH Regional Director Dr. Rosa Maria Rimpilio na malilipat naman sa Calabarzon bilang Director 3. Si DOH Regional Director Guadalupe ang dating Director 4 sa DOH Calabarzon, mantang dating Director 3 kang Bureau of International Health Corporation sa DOH Central Office si Dr. Buenaventura. Sa police report, suspect sa panghahabon kan kwarta kan sarong tricycle driver arestado sa hot pursuit operation kan Police Station 3 kan Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa hot pursuit operation, naaresto kasuod bang hapon kang maoperatiba kang Police Station 3 sa Barangay Bagong Bayan Norte, Siyudad ng Naga ang suspect sa panghahabon ng 4,500 pesos na subot kinayudan kang sarong tricycle driver kang syudad. Nakabugtak ang kwarta sa iyang kaha sa laog kang tricycle. Pasado alas 3:30 nin maagahon kasuod ma, nangyari ang insidente, ini matapos na mahiling sa CCTV footage ang suspect. Sa investigasyon kang PNP, makayod na kota ang tricycle driver kan mahiling kaining bukas na ang sa iyang kaha asin mayo na ang 4,500 pesos na kwarta. Kaiba ang ibang gamit na nakabugtak sa bihikulo. Huli kaini, nagpasiring ang biktima sa Barangay Bagong Bayan Norte para aramon kung nakuanan sa CCTV ang suspect na imbwelto sa panghahabon, antas nagreport sa Police Station 3. Ang kagayunan po, ini po sa tuyang naaresto and ganyan po for inquest. So, nangyari po ang insidente sa pagitan po kang 3:30 to 4:30 ning maagahon. Ito po based sa CCTV footage. So, manungod po duman sa complainant, kang aga na siya po makayod na sa iyang tricycle, so sa iyang kaha na discover niya na nakadetach na tapos bukas na siya. And yung sa iyang duman yung amount po kang kwartang nawawara is nasa 4,500. So, pagka-discover niya po kaito, agad-agad pong nagduman ang sa tuyang complainant sa barangay hall kasi igwaman pong nearest CCTV footage na kung saan nakuanan yung pangyayari. So, upon verification po sa tuyang CCTV footage kang complainant, nahiling po ko itong suspechado. So kaya po around 11:30 ning aga, nagdigdi po sa satuyang istasyon ang suspechado para maghagad ning asistensya. And by virtue of the hot pursuit operation po, nadakop ta po ning suspechado around alas 3 ning hapon. And nasa kustodiya po ngunyan kang Police Station 3. Kumpiyansa subuot ang biktima na daiman mawawara ang sa iyang kwarta, hulit na nakakandado ang kaha. Alagad sabi kang PNP, posibleng minanmanan na kang suspect ang biktima antes ginibo ang krimen. Po, ingat na yun, yung sa tuyang tricycle driver, kumpiyansa na may susi man yung sa iyang kaha. So, not knowing na arungan po kayo, siguro tinitiktikan ini kang suspechado na may arog kaning halaga na yaon duman sa iyang tricycle. Sa ngunyan, nakakulong na sa Police Station 3 ang suspect asin nakatalaan ng isangat mo niya na aldaw ang kasong theft laban digdi. Basado man sa record kang istasyon, may mga dati ng kaso sa panghahabon ang suspect asin yaon naman ini sa Rogues Gallery.
Nagpasalamat man si Police Captain San Benaventura sa koordinasyon kang biktima na naging dakulang tabang para malikas na maaresto ang suspect. Based on record po, ining taong iniyo, may mga previous na siyang ginibo pong kararatan. Arog man po girari kang pagnanakaw, pagikit po. Ini pong suspechado ta is taga Bagumbayan Norte. So doon taman po siya nadakop during the hot pursuit operation. So ini po talaga may record na siya. Kaya dakulang tabang na ining complainant po nag-report sa tuya para ma-apprehend po girare ini yung suspechado. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang police report, arestado ang sarong 40 anyos na pedicab driver na si alias Ed matapos madakop sa drug bypass operation kan mga operatiba kan Police Station 5, kaibahan ng PDEA Region 5 kan Subanggi sa Esplanade Road, Barangay Tabuco, Naga City. Nakumpiskar sa sospek ang anom na plastic sachet ning subot shabu na may standard drug price na 13,600 pesos. Sa investigasyon kang PNP, nagluwas man sa record na ang sospek may duwang dati ng kasong theft kang nakaliis na April 2 as in April 15, 2026. Sa ngunyan, nakakustody ang sospek sa Police Station 5 as in nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Kagabi, meron tayong naisagawang matagumpay na bypass operation sa Barangay Tabuco, Naga City sa alas 10 ng gabi, na kung saan meron tayong nahuling isang tao at meron nakuha tayo sa kanyang 6 na sachet na kung saan meron itong humigit kumulang na 2 gramo at merong estimated amount na 13,600 pesos. At yung nahuli nating suspect ay meron siyang mga previous cases. Meron siyang theft na kaso. At yan ay nakadetining ngayon sa station. Sa ibang bareta, sarong 1,000-pound General Purpose Aircraft Bomb ang nadiskubre sa sitio Sugod, Barangay Ilawod, Kamalig, Albay matapos aksidenteng maagihan ng sarong backhoe na nagkakalot sa lugar na sakop subuot kan sarong Japanese tunnel. Markas man sinaging responde kang Albay Provincial Explosive Ordnance Disposal and Cannon Unit. Ang nasabing bomba ang inihulog kang eroplano kay itong World War II. Maswerte subuot na dai tinamaan ang warhead na pwedeng magresulta kan pagsabog kaini. Makikipag-coordinar man subot sinda sa Regional Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit 5 para sa disposal kang nasabing bomba. Sa Bareta sa lado nasyonal, sa raw footage sa Ayungin Shoal, mahihiling ang pagrani kan Chinese Coast Guard sa BRP Sierra Madre na yaon sa laog ang Philippine Exclusive Economic Zone hasta ranihan kang rubber boat kan Pilipinas. Mahihiling man na pinagwasiwas kan sarong Chinese Coast Guard ang sa iyang baton sa mayong armas na tropa ang gobyerno. Ang nasabing agresibong pag-aatake subuot kang mga incheck, bako lang simpleng maritime dispute, kundi pag-atake sa mga Pilipinong nagkukondusir ng lawful mission sa kadagatan na sakop kan Pilipinas. Padagos sa mga bareta, standard first aid and basic life support itinukdo sa mga miyembro kang Naga College Foundation Taekwondo as in Sepak Takraw Varsity Team. Ang detalye sa report ni campus correspondent Yuji Nueva. Anong gagamitin ninyo? Ito, Director. Ano kayo? Alam na po ninyo kung ano yung symptoms na nakikita ninyo sa isang victim. Bakos na sa training kada may torneo na pag-aagihan nagpepreprar asin naghahanda ang Naga College Foundation Tigers Taekwondo asin NCF Sepak Takraw Varsity Team. Importante man para sa lambang atleta ang kaaraman sa manlain-lain na paagi kan Basic Life Support o BLS asin kaaraman sa mga nangyayari sa palibot na nakakaapektar sa saindang mental health.
Kun kaya ang head coach kan NCF Tigers Taekwondo varsity team na si Efren Avestruz nag-organisa rin duwang aldaw na seminar as in training para itukdo sa mga atleta ang cardiopulmonary resuscitation o CPR, lifting and moving techniques, bandaging techniques, drugs as in iba pa. Manlain-lain man na speaker ang inimbitaran para magtukar asin magtaoning kaaraman, manungod sa cyberbullying, mental health awareness, stress management, athlete mental resilience asin ang psychology safety in sports. We came up with an idea na magkaroon kami ng ganitong activity prematurely para in preparation for our up and coming competitions. This is one way of preparing our student athletes to become, kumbaga, may mga instrument sila. Tawag nating basic life support activity. Very timely kasi and kailangan talaga, very important. Based on our experience, really, we need this kind of activity. So ang sa amin, ang pinaka-importanting goal and objective ko rito namin, together with the cooperation of the sports office through Ma'am Ulaso, this time ito yung mga takraw team with Sir Roy Fabay. Ang objective pala namin is to educate yung aming mga athletes mas nga ako aside from the basic life support na seminar or activity namin, we have requested also yung NCF Guidance Office na nag-request kami sa kanila ng 2 speakers for mental health awareness. Again, this is very important para sa amin, ang mental health awareness. Ang student athlete natin, maraming sinusuong araw-araw. The academics, training, yung mga external forces na sinasabi natin. Pinagherasman kan nagkapirang atleta ang sendang nanodan sa aktibidad. In this program po, yung sa BLS kanina, yung mga natutunan po namin is about yung sa basic life support, kung ano po yung mga paunang lunas kapag may nangyaring hindi inaasahan. Yan. Well, first of all po, maraming salamat sa mga organizers and sa mga nag-asikaso po para matuloy po itong event na to. Kasi for us student athletes po, nagkaroon po kami ng knowledge sa program na ito para magkaroon po ng mga kaalaman kung paano tapos sa cyberbullying na tinatopic po ngayon, kung paano magpe-prevent, and yun po. So, ang mga natutunan ko po sa event na to is about first aid, kung paano po mag-handle ng mga situation if ever na may na-injury sa paglalaro. Tapos, as of now, pinag-uusapan yung cyberbullying, kung ano ang pinagkaiba ng bullying and cyberbullying. Para sa GNN TV48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kag mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Tay malingaw na i-follow ang sabuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.
Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Okay guys, ipapakita akong number dito. So, sino yung gustong sumagot? Okay, anong number ta? Anong number?